Hnub no lub 11 tub vas thib 26 na, Hmoob Oklahoma lub tsiab 30 na. Wb tuaj noj peb caug ntawm Hmoob Oklahoma tsiab 30. Neeg tsis tau coob heev thiab na. Ob tug ntxov tshaj plaws li. Yog tsis nqa iav cib qhov muag tsis pom kev li. Zoo mus thaiv lawv kev los tsis thaij dua. Tsis thaij lawv qhov rooj no los? Tsis thaij dua no los? Nej hais kawg los yog tsis tuaj. Nim no tsis tshua muaj xev xis thaij tsis tau live rau nej saib na, thaij no nej saib xwb, thaij video ib chim mam tso nej saib. Nej tsis coj nej cov npias tuaj xyov ne, nej cov npias mawm tuaj yog. Lawv coj lawv cov covid ces yus coj cov npias mawm na. Ub, ci dhau hnub no tshav kub na, lucky tiag xyoo no, xyoo no tsis los nag li na. Txawm los mas los nag peb sib huas kaus os, xyoo no tsis los nag li. Xyoo no kub ces lawv ho yuav ib zaug thiab. Tsis thaij lub ntawd liab liab ntawd haib kawg. Ntawd lub no ntawd lub neej twb ntes tau ntag. Dawb dawb no coj hlub lub dawb dawb cov tshiab nyiam qhov tawm. Tag kis coj nej cov Z3 Z4 tuaj sau. Ziab tseg tam no na. Nyiam sau tuaj yuav ncig tab laj me ntsis. Mus yuav dej qab zib. Yuav boba ho. Lawv cog pov pob sab pem no. Mus yuav boba ho. Yuav khob boba. Ntoo tsis paub tuaj. Muaj lus fais no kom no, cov khoom noj tom no los. Koj mus kuv thaij koj tig los. Tus yuav coj tus tub hlob no tuaj nrhiav nyab na. Nyuam qhuav loj hlob yuav coj tuaj nrhiav nyab. Nrau kawg. Ib ce los hla lawm qhov no na. Ntawm no tshav pob lawm na. Yuav pom pob qhov no ne. Kuv pais tawm thaij kuv. Pom vawj os. Hnub no ne coj tus niam txiv na tuaj nrhiav vauv. Ces thov announcement los yog qhia rau cov phooj cov ywg los yog cov uas nej muaj tus niam txiv tuaj nrhiav vauv na. Yuav los ua kev zoo siab los yog Hmoob noj tsiaj peb caug nyob rau hauv, noj peb caug nyob rau hauv lub tshav pob Oklahoma na, Tulsa, Tulsa, Oklahoma. Cov uas suab pem no los yog cov system pem no lawm no ces nej los nyob pem lub sam thiaj no peb yuav pib na, yog li nej twb muab nej yuav me dav kawg nkaus rau tom tej no li. Hnub no lawv muaj txoj npluaj txoj nyob plawv chaw ntsig no tib si, tuaj saib xyuas me nyuam laib. Yog tus twg muaj me nyuam laib sib tawm tsam ces lawv yuav, lub no yog lub yuav ntes ntag os. Tau lawm koj niam, mus no tau lawm.